Una launch to tonight tonight so no all to the time e to sala la thana ta no no ku ma ta sama ta sakla tin o video wa ta bo sino o til pra haste wa election kana ngai belai ken hom do olai to ta ngai hinga ke bus kang chong mari april ni 12 tarikh go vote choli nai o vote to sabo pass ngai o adc khapang no segi tlang man no obono ta bo belai kino ur nang lai to ta ko te bu song sini tiprasa bai tiprasa o tipra haste wo tawo edisi hapang no senglai ni bagai belai kino unnang lai to phiaba sini o edisi hapang ni bagai sini tiprasa ro gobang mano thibai kha tangi gangke tabo sini o edisi hapang tabo 10 rok naharna ni bagai borok sai to gai to tiprasa rok ni yaktei borok samung khlai o edisi hano borok naharna ni bagai tabo belai khino sai to gai tongo phiaba tabo sini tiprasa rok ungkha belai khino sia o jora o sia ngai tongo siwei tongkhano sia ngai tongo tamoni bagai hinga ke rang ni bagai phiaba jepro sini o edisi hapang segina hasago apro hinga ke sini tiprasa rok siwano tangai hinga ke o edisi hapang 10 rong ni ngai thanga ke sini tiprasa rok belai no vacancy kom nai nini chakri mana phasing thanga ke chakri bo kom man nai 10 rok 60 jona man ke sini tiprasa rok 10 jona mana no tei 10 rok bai buja go tong jago khlai jak ke mother case ni jaga o tam khlai jak nai 3 mas 4 mas case oba haise rijak nai jotono sini tiprasa rok ni bagai power kom nai te sato pitok khlai jak nai ei obosthiti ni norma sawa tamte buksong sini tiprasa rok ni bagai belai khino thinango birman nai tamni bagai hinga ke sini tiprasa rok jora tongsani khasiya rang puisa bai te buibai dalal kok sajawoi tatal kok sajawoi thokai jagai tongo asuk bai no sini tiprasa rok 10 rok bai kisa misa rang rijak ma bai no hamjagai tabo borok khasiya ngai tongo phiaba je khasi nai sini tiprasa rok ke naidi o hani bagai tipra rajyo hani bagai thiri langkha norok u thakai salo norok nugi mangkhna mass gathering ni rally wo camping khlai tongmani running camping khlai tongma jaga o tamo ungkha sahai ninglai paioi camping khlai paioi borok lama ortego phaioi gari accident ngai thiri thangka naidi borok sini o tipra hani bagai thiri langkha o tipra rajyo wo abose haifano sini borok kha sinai koroi tangai hinga ke asukkai sini tipra sarok mai musaya manungya korija borok haifano o hawo o hani bagai hangrani bagai borok ini camping khlainani phaitani bongni langma cholangkha bongni langma chowoi nai di norbo wansui nai di sikon sa khlai wansui akare kisa kutuk khai kotor khlai wansui nahar nai di hani bagai siborok thiri lakha जों kisa khasiwoi chini otirpra haste no narak khai tangmungba tomong no borok korisa borok siaja borok se asukkai hani bagai thiri langkha hingkai tau sikito gunang otirpra haste wo je neta khai tongnai rok candidate bwsanai rok borok khasiwoi borok otirpra hano narkhai belai kheno sakhamung phiaba borokni bokhrogo maisamani gyan koroi te wansukmani kaham koroi amoni bagino borok otirpra rajyo no buni yaphawo rinani bagai chaitogoi tongo borokni bomtom koroi brain koroi a brain koroi ni bagino 10 bai thokai jagai tirpra hano segaina hanani bagai 10 tabo rangri tongo chini tiprasa neta rok no phiaba chini o pahar kami amsayo tongnai lukurok ke tabuk bo je tabuk khasiya oneta petwa rok borok tatal sawiyo lama rinani nok rinani tei rinani hinai phiaba agi rok hongkang ke mokol nukjakya tabuk direct side chibone bjp ni neta rok tabuk je
norok no man kana social media wo ticket mani borok candidate busa kha candidate busa oi tabo borok tamong mani borok emile nuna ni bagi borok tabo candidate manai borok vote chani tobo para thangai ei okono no sawo borok asuk dinni agi rogo siniti prasarok pathorni kuak khurei tui nyengei tonglai jau tui hamyaro nangei phiaba apro hungdang ke tui rinani bongni thani mungsapano kokkerei borok ti prasarok no mokolse nukjakya tabuk se borok election ganao simino siniti prasarok no mokol nukjagei tabuk khai tui rinani lama rinani lithango I cholin phano ngya asake lama hamyawo lamani rinani phano borok khos khlaiya tei lama no rinani magi chai tokya tabuk hingke lama rinani nok rinani jotto bebak se rinani hakai se payo omo haro belakhino saya tamo hingke tiprasarok no ano chai bo diathum chini tiprasa hingke no payo tamo lama tamo nok tamo tui joto tiprasa khagi amsayo no tui ni subida khlaimar nai lama ni subida khlaimar nai abose nung abo khlai rekha kaise nung tiprasa no hamjak mung kalayo nung jesuk para tiprasa no hamjago hindi nung amo haike subida khlai riya hingkai nung tiprasa no hamjak ma kalaiya nung abo just nung vote manani bagoi nung te rak puisa kolok kotor khlai tharani bagoi nung abo sibise nini saisu wanchugo ga takutai bohok song ini video asuk tingam dora paithak jora video na chong man lai